عليكم، مرحبا بكم على قناه اس بي شانيل. الا كنتي اول مره كتشوف القناه كنقول لك دير جيم وابوني باش توصل كل جديد الفيديوهات ان شاء الله. وفي هذا الفيديو غنشوفوا لي ديفيرون تيب دو لا فراز اكزرسيس اي كوريكسيون، يعني غنشوفوا انواع الجمل المركبه تمرين والحل ديالو، من حيث في الفيديو اللي فات شفنا الدرس ديال لي différents types de la phrase complexe، يعني الأنواع المختلفة ديال الجملة المركبة. قلنا الجملة البسيطة أو لا phrase simple عندها نوع واحد، هي ملي كيكون un seul verbe conjugué. أما الجملة المركبة فهي ملي كيكون deux verbes ou plus أو لا de proposition ou plus، يعني كيكونوا جوج ديال الأفعال مصرفين أو أكثر. في هذا الفيديو اذا غنشوفوا ليكزارسيس يعني التمرين ولا كوريكسيون يعني الاجابه اولا الحل. بطبيعه الحال قبل ما نبداو التمرين والحل ديالو ضروري نديروا واحد التذكير بالدرس باش نقدروا نجاوبوا بسهوله. كيف ما شفنا في الدرس لا فراز كومبلكس يعني الجمله المركبه كيكون فيها جوج افعال مصرفه او اكثر، يعني دو فيرب كونجوغي او بلس او لا دو بروبوزيسيون. المهم قلنا في لا فراز كومبلكس كاينين 3 ديفيرون تيب، يعني 3 ديال الانواع مختلفه. كاينه لا جوكستابوزيسيون، لا كورديناسيون ولا سوبورديناسيون. غادي نديرو تذكير بلا جوكستابوزيسيون. لا جوكستابوزيسيون sont les phrases sont juxtaposées quand les propositions sont séparées par une ponctuation، يعني ما بين جوج ديال العبارات غادي نربطو بهم بعلامات الترقيم، يا اما جوج ديال النقاط دو بوين، اما نقطه واحده بوين، يا اما فيرغول يعني فاصله، يا اما بوين فيرغول يعني نقطه فاصله. هذه بالنسبه لا جوكستابوزيسيون. اما بالنسبه لا كورديناسيون les phrases sont reliées par soit une conjonction de coordination soit un adverbe de liaison، يعني كيكونوا هاد لي بروبوزيسيون مرتبطين يا اما بادوات العطف والربط اللي هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، يا اما بالظرف اللي هما l'adverbe de liaison. Les conjonctions de coordination هما mais ou et donc or ni car. اما les adverbes de liaison هما ainsi aussi certes donc en effet ensuite enfin pourtant puis tantôt par contre etc. يعني إلى آخره. Okay, la subordination, les phrases sont reliées par soit une conjonction de subordination, soit une locution conjonctive de subordination. يعني العبارات يا إما مترابطين بأدوات تبعية أو لا مترابطين بلي locution conjonctive de subordination. كيف ما شفنا في الفيديو اللي سابق les conjonctions de subordination هما comme, lorsque, puisque, quand, que, si. أما les locutions conjonctives de subordination كاين à mesure que, à moins que, aussitôt que, etc. المهم اللي كان يلاه شاف الفيديو السابق يعني اللي يلاه شاف الدرس يقدر يزيد المراجعة معنا. ودابا غنمشيو l'exercice. Dites pour chaque phrase complexe s'il s'agit de juxtaposition, de coordination ou de subordination. يعني في هاد الجمل التالية غادي نشوفوا واش la phrase complexe par juxtaposition ou la par coordination ou la subordination. La première phrase: je voulais acheter cette robe, lorsque j'ai vu le prix, j'ai changé d'avis. Il mange le repas qu'il a préparé. Il boit, il mange. J'ai eu un message, je vais le lire. J'ai fait mes devoirs, donc je peux aller jouer. Il dort car il est fatigué. ونبداو مع أول حالة أول فراز. هنا واش عندنا juxtaposition ولا coordination ولا subordination. غنشوفوا لا فراز je voulais acheter cette robe, lorsque j'ai vu le prix, j'ai changé d'avis. إذن في هاد لا فراز je voulais acheter cette robe lorsque j'ai vu le prix
j'ai changé d'avis عندنا واحد الأداة من أدوات التبعية اللي هي lorsque c'est une conjonction de subordination بما أن les deux propositions مرتبطين بواحد الأداة ديال التبعية يعني il s'agit d'une subordination من حيث je voulais acheter cette robe هذه la proposition الأولى و j'ai vu le prix j'ai changé d'avis la proposition الثانية باش ربطنا بيناتهم lorsque اللي هي une conjonction de subordination يعني هنا عندنا une phrase complexe par subordination. La phrase الثانية il mange le repas qu'il a préparé. شنو عندنا هنايا؟ la proposition الأولى هي il mange le repas. La proposition الثانية هي il a préparé. وباش ربطنا بيناتهم que apostrophe اللي هي normalement كتكتب que وحنا حيدنا ال e هنايا حيت كاينه الاي ملي كيكونوا دو فويل كنحيدوا الاولى ورجعت لنا ك وهذه اداه من ادوات التبعيه c'est une conjonction de subordination اذا عندنا كذلك هنايا la phrase est complexe par subordination. Il boit, il mange. La première proposition هي il boit. ولا دوزيام هي il mange. باش ربطنا بيناتهم بفاصلة يعني بفيرغول باش ربطنا ما بين لي دو بروبوزيسيون يعني عندنا juxtaposition عندنا une phrase complexe par juxtaposition حيت قلنا لا juxtaposition هي ملي كنربطو جوج ديال لي فراز اولا جوج ديال العبارات بنقطة فاصلة جوج نقط ولا نقطة فاصلة. J'ai eu un message, je vais le lire. J'ai eu un message, je vais le lire. J'ai eu un message, هي la proposition الأولى. Je vais le lire, هي la proposition الثانية. هنا كذلك باش ربطنا ما بين les deux propositions استعملنا une virgule يعني فاصلة. بما أننا استعملنا الفاصلة يعني la phrase غادي تكون complexe par juxtaposition. اما الا كان عندنا j'ai eu un message et je vais le lire غادي تبدل ما غتبقاش par juxtaposition ولكن غتولي par coordination حيت et c'est une conjonction de coordination. J'ai fait mes devoirs donc je peux aller jouer. J'ai fait mes devoirs donc je peux aller jouer. J'ai fait mes devoirs, il y a la première proposition, je peux aller jouer. Il y a la deuxième proposition. باش جمعنا بيناتهم استعملنا donc هي اللي استعملناها باش جمعنا ما بين جوج ديال لي propositions. قلنا donc c'est une conjonction de coordination مع mais où est donc hors nicard يعني أداة العطف والربط. إذن غادي تكون عندنا la phrase complexe par coordination. Il dort car il est fatigué. Il dort car il est fatigué. عندنا la première proposition هي il dort. La deuxième هي il est fatigué. باش ربطنا بيناتهم بcar c'est une conjonction de coordination يعني أداة العطف والربط يعني automatiquement la phrase غتكون complexe par coordination. إلا كانت ponctuation يعني راها juxtaposition. كانت conjonction de coordination ولا adverbe de liaison راها coordination. كانت conjonction de subordination أو لا une locution conjonctive de subordination فراها subordination. يعني اللي خاصنا نركزوا عليه هي ديك الحاجه اللي كتفصل لنا او اللي كتجمع لنا جوج ديال العبارات. هذاك هو الساروت اللي غنعرفوا به لا فراز باش كومبلكس يعني باش مركبه يعني سهله. دابا وصلنا لنهايه الفيديو كنتمنى يكون الفيديو مفهوم. نتلاقاو في فيديو جديد مع السلامه.